Great Nigerian, great Nigerian, great Nigerian citizen all over the world. Respect. This Cross River State governor, na I come praise. See, my man, as you take remove those poor, poor women for inside darkness wey dem put dem since how many years, since day one wey dem born dem so. As you take put dem for new house so, na new, new things na go dey happen for your life. As you take make dem happy, wey all those women wey dey laugh so, na so laugh no go finish for your life. Happiness go be your portion. You go see better for your life. Anything wey you lay your hand shall be prosper in Jesus name, and na so e go be. Cross River State governor, if you talk truth, you go die. If you lie, you go die. See, na God na him go help you. Any allocation wey you wan do for Nigeria, wey you wan do for your Cross River State, no give any local government chairman, no give any fucking body. Do am by yourself, because dem be thief, dem go destroy your work for you. Na God go bless you, my brother, in Jesus name. And so shall it be, inshallah. Amen. This kind Nigeria na wa o. Every day na killing, killing. We don dey tire. We don tire. Every day una dey kill us. If Boko Haram no kill, herdsmen go kill. If herdsmen no kill, police go kill. If police no kill, SARS go kill. If SARS no kill, soldier go flog. For inside country wey dem for born every one of us. See these people wey dem dey all kill. Na police na kill this one. Useless police wey una dey collect, wey una dey employ for Nigerian police. Instead dem dey secure us, na kill dem dey kill us. See this one, Mr. Muhammadu Buhari, and how much you talk borrow, borrow, say you dey fight corruption. I dey fight corruption, na you dey talk every day. Na that corruption na still make dem kill this one too o. Wey dem rape am too, wey die so. Also this one too for Ibadan, the same thing. Dem don die so. But every day by day, na you dey say you dey fight corruption. I never see you one day for this thing wey happen so. Make you make speech, make you address the country. Make you address the country. I never see you. About these people wey happen, about this thing wey happen so, I never see you make you make any statement. Mr. Muhammadu Buhari, the Nigerian president, you never talk anything. Nothing happen, nothing happen. But make you remember say, as the Aisha take carry belle, born your first daughter, na so dem take born this one too. Na so dem take born this one. Na so dem take born this one. Una make the country just spoil anyhow. Na God na him go judge una. Una wey dey destroy that country, wey una no go fit speak out. You know wetin dey happen for Nigeria? Eh? Una dey think say na that president na him be the God. No be God e be. Na we put am for there. Na Nigeria citizen na him be. Na Nigeria citizen we still be too. We put am for front to go defend us, to go represent us for anywhere we want to go. If he made mistake, we can correct him. Man, I no dey fear. See wetin happen for America. Only one person na dem kill, wey America turn upside down till today. Till now, now, now. But Nigeria, see three people wey dem just kill for inside 1 week, and nothing happen. The president no fit address the remaining people. He no fit address the citizens of the country. It's not good. This is crazy. Ọ̀gbẹ́ni, borrow, borrow money, borrow, borrow money, take fight corruption. Still on still, nothing happen for the country. No development. No development for the Nigeria. This message na for the Yoruba leader, the Yoruba king, the Yoruba leader, the Oduduwa Republic. Na I dey talk about now. Since how many months, since how many days, since how many weeks, dem don sign Oduduwa. Say dem fit move ahead, dem fit go ahead, dem fit stand on their own. But still on still, we never hear any king make e talk about it. We never hear any leader of Yoruba make dem talk about this thing at all. Una just dey do us, una give us black bush to dey brush, black forest to dey brush. But dem don sign Oduduwa now. Why Oduduwa no come go? Na I no know. Dem don free Oduduwa say we fit go on our own. But wetin happen wey the people wey dey on top, the leader, the king, and as in, I dey fear because I dey hear some parable from my parents before dem die. I hear say na for heaven na king dey carry him own crown dey come this earth. Na for this earth na dem dey make president, na dem dey make governor. Nobody dey choose king, na from heaven. King come dey fear the president again, una dey fear ordinary governor again. Wey make una no fit speak out for the truth. Dem don sign Oduduwa, make Oduduwa go their own. Make we go their own, make everybody go him own. Make Hausa go him own, make Yoruba go him own, make Oduduwa make e go him own, make Biafra go him own. Wetin dey happen for the country? Na I no know. Una dey fear dem. Free Oduduwa Ogbeni, make Oduduwa go their own. Make Oduduwa go. Still on the matter, Nigeria pastor, they say they go open una business center on the 19 or the 20. Very soon they go open una business center. Una go come start to dey see una fucking miracle wey God no even send una. Because of wetin una go chop for inside belle, una go see useless miracle. Out of 100% pastor in Nigeria, na only 3% na be original pastor. 99, 97% na fucking pastor, na olori buruku pastor, na Ogun na go kill una. Because na una dey call, na una dey deceive una member for inside church. Say na so so person na God give una vision, say make dem vote for. When una dey deceive people up and down, na God na go punish all of una in Jesus name. Nigerian pastor, na God, na Ogun na go kill una in Jesus name. Because wetin una don do for inside Nigeria, the way una take spoil Nigeria so, na una be native doctor for Nigerian politician. Nigerian pastor is the native doctor for the politician in Nigeria. Una dey collect bribe based on wetin una wan chop, wetin God no send una, na una dey do for Nigeria. Una don destroy the country. Una put hand for the destroying of the Nigeria. Una put hand, Nigeria pastor. Make God punish una. Pope Francis no dey use private jet. Pope Francis no dey use the latest motor. But Nigeria pastor, na una dey use private jet. Na una dey use the, na una dey build higher school wey be say the poor people wey dey go una church no go fit go there. Nigerian pastor, na God go punish una. Na Ogun Alade Oshimole Olómi Sílẹ̀ Òṣèjọ na go kill una in Jesus name. Dem don open una small time now, una dey see una useless vision, una dey see up and down. Holy Ghost na go fire una, na Ogun na go kill una, inshallah. Na motor na go jam una, inshallah.